Kigel suba. Men? Kigel? Biasane sih gending, kalau gending cang sing bisa. Nah, cai kan biasane mengudara deh, biasane gendingan dari cai dan gendingan gendinge. Sing asane kita magending. Kéto. Apa krana kéto? Cang mula sing bisa. Cang berpikir oleh punya. Cang ngigel dini, oh, bayar apa cang, apa bayar apa gitu. Ai uling tuni, uling pidan buat telepon, sing dingeh telepon cai ini. Telpuno. Oh, telpuno, bos sing dingeh. Kang Wang ayah. Ayah. Enak kan ada satuannya pokoknya lebih dulu. Tapi ada satuannya nan bang amplop, pesne sing misi. Cang sing kali amplop. Pesne alih sih. Alih sih. Cang bangun. Oh, sing, sing, ampun. Sing, sing, lu, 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 sing, sing, mandul mulih bokongnya mandul. Tuh kayak tuh. Sai oreng tuh kadung biasa awak jeneng jelek. Len cang mula bagus nya. Dong sajan. Nah, cang seneng nih pakai cai kalau ban menyamo cang aja cai. Biar jeneng jelek. Badan boleh kriminal tapi hati penuh iman. No, masih. Buat apa wajah cantik bagai bidadari tapi hati penuh bakteri? Itu dua, ya. Ajin jeleknya cai dua. Dalamnya laut bisa Anda ukur, tapi dalamnya hati saya belum tentu bisa Anda pastikan. Ah, habis sing ada kanggo kedekin, goblokin mesti. Goblokin, pang semangat. Oh, cai cece. Hah? Belemang nih, Le. Jani kan anak Ratu Dwagung kerauh. Nangun yadnya, tangkilan jani cai nangkilan aja dadu. Oh, Ratu Dwagung kerauhan. Kerauhan. Ratu Dwagung bodoh kerauhan ya. Kuangan apa? Kuangan apa ya? Kuangan segehan mirip itu. Itu nyai orino mai ngorangin. Oh, ini jak ini ngecece pun ya. Oke, ini ngelah ebatan apa ke acara bantuan beberangkat nih. Wah, itu mah kejam sih, Bu. Ebatan. Ditata. Ebatan lah kalau. Sing tawang wong itu berat. Berat-beratin timpal. Sing gitu. Nah, Ratu Dwagung kerauh tangkilin jani. Jadi udah diparakan. Cak apa ini kopi ini? Dek, negak ibannya ini. Ibannya ini, mara ragu di Buleleng, cepatnya ini orang. Mana apa orang, Gus, orang? Yang Ayu. Oh, Ayu. Ayu adanya ini. Ayu adanya. Cocok. Nah, Dek, tegakan iban. Si ini ibannya ini. Ratu Dwagung. Sesuunan titiang iriki ring Metaung, raris, raris medal palungguh Ratu. Rahinane sane mangkin puniki parekan sampun siaga sami nyanggra sapamedal palungguh Ratu. Lugra, lugra titiang Dwagung. Puniki parekan duene sampun nyantos sapamedal palungguh Ratu. Napi wenten kapica baos ring sikian titiang sareng tetiga puniki? Durus. Durus, durus, durus. Bawa canda. Paman. Titiang, titiang. Adi sing ada panjang-panjang gelayah di jago ilang, pakai jalan jual aku banyak. Sami sampun kiat, Ratu Dwagung. Yang suba ya, ada pacaran, ada pangkat lah. Paman gila gini sing ada pangkat. Sampunang punika sanget Ratu. Duaning kawéntenan panjak Palungguh Ratu sampun sué saking 2 bulan, 2 sasih sampun ngayah puniki ring Yang sakit, sakit kayun gelahé Paman. Dia mainin ini panjak-panjak gelahé. Bang semua ya lelah, lesu. Mana masa jadi raja ni sing ada nang mabalik. Wah, untuk kayun Palungguh Cokor Déwa wantah namung karya, i panjak sampun ngayah, ri sekat saking sampun. Minabda kenyel nuwun bayung ibu, ampunang punika dados kayun ring sajeroning angga kaliyan sampun. Dong tumben jani gelah medal sing kanggo ngeduén mabalik, Paman. Bengong gelah, bengong, Paman. Ampunang Iratu bengong, yén dados tunas titiang ngiring-ngiring masolah mangkin. Yén sing jangin raja, sing nyambung ceritané, Paman. Dong sampun. Anak ugal-ugalan Iratu sampun minum jadi pada lugra-lugra titiang. Nggih, Paman. Bas senyege atuh mudian. Mani kelawan kenyek. Suatekin anak jegég icén banyak atuné bedik atuh nagih. Titiang anti ten gelah somah atuh jeg nenem lah somah. Nah, hobi dong, Paman, hobi kudiang gelah. Di samping hobi dong élingan lah. Tinggi dengan malu dengan lalu kata-kata. Ah, gelah barang, gelah, gelah barang, Paman. Titiang manten ja tunasang. Aku kadang tunasang cai, Paman. Mekan sangka niki rambut atuné ja kuning, napi makawinan puniki? Kéné, kéné, Paman. Nggih. Gelah di luar negeri, gelah ngoyong, karena makan gading, gelah lainnya santuri saya gitu, Paman. Pantes kalainnya atuh gén panjaké di luar negeri, atuh ten éling gén panjak. Paman. Saya aku kena aturan, Paman. Gaul niki ampun bersedekah niki. Hah? Rambut? Rambutan. Oh, rambutan. Rambut itu sing rambutan kira-kira. Yén niki kancuté jurus ladang dumun. Ladang dumun. Ya, raja muluk itu biasanya untuk kursian, ya, untuk kursi. Aduh, aduh, porsi pedalem lu ayah, boleh kok. Oke, kenapa sih ada banyak layu, karena belatu pesolah, bener. Begini dong, sekarang gue untung, sekarang gue gua ada gedang kalau tahan. Pedalemu melawak. Apa titiang ten gedang makejang budal ke titiang demen. Oke, itu. Demen. Yang penting mana amplop ini. Surat ring jeroan ke titiang makejang ini. Oke, so. Kalau jadi ada di jero mangku, berjalan, ngaku, mundur, ada Paman. Nah, kakéan atuh, nika ten ja mengurangi manah titiang. Kayun atuh, ngayah driki ring sajeroning pura kahyangan ri sedeng ya atuh, nangun duur raja karya kan kénten. Nah, Paman, niki kan sampun pateh kanti masekolahan TV niki. Hah? Niki sampun akéh sané nonton. Benar. TV pecalang jaket telu nika. Oke, to. Nggih, segogong jaket lima. Mangku jaket dua. Santen nyen atuh, mara iwang panjaké mara ten nonton atuh. Kejagang. Dan dados kénten mangda pateh Ratu sané kari niki. Sayangang, adik ampun budal. Sayangang. Ten dados mara budal ja gedegang atuh nika, gelain atuh ten dados nika. Paman. Ya. Bener cara atur pamané mara. Nggih. Ya diatur banyak-banyak waé liu ané budal nah. Gelah ngerti napa kiat. Nggih, nika. Aduh, tas angkat tangan sing itu. Yang penting sekarang gong bojang dua pegawai. Aduh, saya aku jani kati suud. Mapan jani raga gayah dini pang lengkap ceritané. Oh, gelah jani ini kita, Paman. Hah? Ah, pokok-pokoknya ceritané. Gelah jani namun karya dini pang kawan jani. Nah, niki sampun sané aturang titiang wau, ri sedek atuh lantas namun duur raja karya, payah ipun ipanjak saking 2 sasih, puniki kawéntenané, nah mangkin duaning sampun puput minakadi makarya bakti, lan sané tiosan perlengkapan punika, mampi mangkin. Jani kéné Paman ajak buka makejang, sih, ento. Nggih. Jani karyané pang nyak puput sing kéto. Benar. Jani tauhin ané madan ngalingsir, pang puputa karyané gelah dini, pang lantas, pang selamat rahayu, panjak ané dini, kéto tujuan gelahé, Paman. Duaning sampun panumaya, galah sané becik sapuniki, tur saha perlengkapan srada bakti sampun puput sané mangkin, titiang kautus mangda mendak nak lingsir, dong, kéto. Benar, cai jani mendakin nak lingsir. Pang puputa baktiné jani sing kéto. Nggih. Nah, lautang cai majalan. Nggih, kénten. Urut, urut, urut. Lautang cai mendak. Ratu Sang Maraga Mahamuni, Sang Maraga Jumujati. Titiang kautus ring Ida Anaké Agung mangda mendak inggihan Palungguh nak lingsir kadi mangkin durus, durus medal sané mangkin. Ajeng palingsir. Cai, cai utusan Déwa Agung. Oh, wantah patut. Oh, nah ya, coba baca. Bapa lakar ngastawa, Mas Jandri. Kang. Pati sih nak lingsir. Kang. Kang. Setruk kang giring-giring nak lingsir yén kéné. Eh, Paman, Paman, nang mana palu, Paman? Né, agon coto bo lingsir kéné nu kayun ngayah umur 100 lebih né. Oh. Nak lingsir nu kayun ngayah patuh cara pangalihan di gong. Batis cang jek, jek. Itu semangatnya nak lingsir. Napi né kirang nak lingsir? Sesari ngetang nyangit, aduh, liang bensin bejek. Tuh udah satu-satu wék jadi cai. Sing ada nang sing ada. Solar tuh dék, solar. Solar kena lingsir. Eh, nak lingsir bisa milih. Nah, jani sing kéto. Bapa lakar ngastawa malu. Ajapang, ajapang, yén ajak makejang pang sida lah. Ajak rahayu sing kéto. Kan wénten gento né gedénan, gedé. Né tolih sesarené anak jenek. Ané gedéan, daging gedé, yo. Orang kandung sesari. Oh, sampun kéto jani. Sesari takut pentari cicing. Oh, sampun. Kangéan, lek lingsir kangéan ketinggalan. Sesariné sampun durung polih nuduk peturunan. Kangéan ngebon, ada ngebon. Mangku. Jani kéné sing ada aturan, jani baktiné dong itu orang mangku sesari. Nah, bedik ya jani sesari, katang dijebos nagih né beguan, nah. Inggih, inggih. Oh, jani ati tiang panjaké tunasang ring Ida Susunan, sang selamat. Gedé-gedé amartané mangku. Tapi malah kira dia, Bang. Woi! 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 Ini lo sesari ini, ini kerauhan ya, aduh. Jangan, Paman, jangan, Paman. Jangan, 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 jangan. Tuh, tuh. Tuh, tuh, tuh. Oh, ini kenapa beda? Sing kuat, sing kuat. Sing kuat, sing kuat. Oh, sing kuat, sing kuat. Sing yang berudak ini. Ada dano bunyi. Onyang boleh dano bunyi. Transfer, transfer. Ini keramat. Wani. Kita kadang-kadang sesari bedik begini. Berauhan banyak. Kalau yén bedik sesariné melén bajra sih, Pak. Tang, tang. Dan makin dumun pada bilang di bajra sandi. Ini lalu di kamu. Nah, apa mulai begitu? Nak lingsir kan gue itu. Rahajeng rahayu semetone. Oh, ada gula nak lingsir belemang nih, belemang. Ada gula. Nih, nih. Terus, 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 terus. Bagian. Om Samo Samo Mangga Dewa Sarwani Sarwa Papuja Pada Dewa Dewa Baktine niki nak lingsir, baktine niki, niki, Pak. Udah dia. Ini apa? Paman, paman. Oh, paman. Jani kéné, jani, apa nak lingsir suksma, kelas paman. Apa jani sudah cepet jani kangen, Pak. Jalan jani matur ring ida dané, ring prajuru sami, ring semeton sareng sami sing nyekak inggih. Kadi asapunika ayah-ayah titiang. Kirang langkung titiang wau matur niki sareng sami banget titiang lungsur geng rena sinampura, mangkin sindap titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.